Good afternoon, country people dem. We dey glad for meet up wuna for this side for Tori House this afternoon. For tori for this afternoon, we go talk palava for dirty wey some people dem for quarter wey dey dey call am say Double Ball, na for inside Douala here for Bepanda, dem be vex yesterday for night for seka say dirty e don over smell for their nose. Dey troway all dirty for road. We go turn for talk that palava wey happen for that side so for Bepanda yesterday for night. Na so too we go talk palava this road wey e make plenty people dem wey dem be waka, dem be dey for waka for go for Bamenda yesterday for night. Dem only last enter Bamenda na around 11 o'clock after wey road e be block for seka potopoto for road. We go so so talk this other palava, palava for wetin? Palava for the rock wey e don dey cut people dem heart for place wey dem dey call am say Simbok for Yaoundé. All this tori dem so, even newspaper wetin dem talk, we go bring am for wuna this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say person wey e lock e eyes dem for seka say e no wan see wowo thing, make e sabi say when better thing too e go pass, na so too e no go see am. Person wey e lock e eye for seka say e no wan see wowo thing, make e sabi say time wey better thing too e go pass, na so too e go pass, e no go see am. Sir Rene Issa na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. Palava for dirty for inside Douala, we no go so so finish for talk am. We go take wuna go for quarter wey dem call am say Double Ball, na for inside Bepanda dey yesterday. Vex for population, e make am dem carry dirty wey e dey so e don full up for their quarter. Their vex na say motor wey e dey carry dirty, e dey so so pass for their quarter, e no dey see the dirty. Na for seka that one for night, dem vex, carry the dirty dem so, troway am all for road, say better make no motor e no pass, say better no motor e no go pass. Na so too the population dem comot for night, dem talk say this one e don too much, say dem no fit dey shidon for inside quarter. All place e dey so so smell, all place e dey so so smell, but only for say motor wey e dey carry dirty, e dey pass, e no dey carry dirty, e pass, e no carry dirty. So boys dem, young boy dem for inside quarter dey vex, dey do wetin? All dem dey join hand so carry all that dirty dem, troway am all for road, say better make motor no pass, and even okada sef sef make e no pass. So overnight, over vex for population for Double Ball for that side so for Bepanda, e make am so all dirty so e don tanap wey dem never come for come carry am, dey take am also troway am for road. Dey talk say better make the whole people dem wey dey dey pass through for that road, dey start carry the dirty on top their motor. So na the vex that wey population for that side so for Double Ball, people dem dey vex overnight for seka say company wey e dey carry dirty, e don deny for carry dirty wey e be dey for that side. Tomorrow we go surely turn back. We be get small image for as wey the place be dey this same time. Small mistake e pass, so we no go fit for come back for that image. Tomorrow we go surely turn back for show wuna face for that quarter for early morning time. Now so we go take wuna go for Bamenda, Bamenda side for this morning for 8 kilometers before you enter for Matazem. E be dey na wonderful. I say people dem wey dem be waka overnight, all motor dem, okada, no man e no be fit for pass for this road so. I say this place, if you get for count how many kilo, you don get na 8 kilometers before you go reach for Matazem. For seka rain wey e fall and potopoto, see how motor e dey, see how motor dey wan try for take no motor, the road e be dey kenekene. I say road e kenekene pass even okra soup wey people dem dey chop am for house. Na road this wey dey say this place so, water e dey ever tanap. See how wey motor dey take style, no? See, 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 see motor wey no dey, motor dey take na style only for e for see wey side wey e fit enter. Only kenekene wey road for that side so for Bamenda, na road for Babadjou, Bamenda, yes. This Babadjou e dey 2 kilometer for back. Then this side so na 8 kilometer before you reach for place wey the village wey dem call am say Matazem. So population, all people dem wey dey so, dem be waka overnight for enter Bamenda yesterday. No man e no be fit for enter. I say no man. Any motor wey dey come, e dey only trong na trong for see as wey e fit run quick quick pass, for seka say the road, rain e fall on top, Potopoto, then kenekene wey the thing be dey kenekene na other kind. E be dey na one wey all people dem be get for comot for outside motor. Then motor dem now so dey start use force, use force. So people dem, dem be get for enter Bamenda the morning time. Dem instead enter Bamenda na for 11 o'clock. Yes, 11 o'clock, for seka palava for the road, wey the road na only potopoto wey be dey dey. E no be even too much, country people. The road e be bad small. Make we take small air for inside the palava wey happen for that side. We go take wuna so for inside this palava, country people dem. We show wuna so the other side. When I talk say plenty motor dem be turn up, we go talk say, "Ambassador, we never see as wey motor dem turn up." Motor dem, dem be so so dey dance dance. Make we see the long line for motor dem wey dey so, dem be turn up for that side so for inside Bamenda or for that road for Matazem. All the motor dem so, see, you dey see the motor, no? See that long line right for down down that side wey you see am. First motor, count am, count am, look right for up. You dey see motor, more than 300 motor dem. Dem turn up only for say make dem open road wey na potopoto and place e dey kenekene. See motor dem wey dem turn up. All the motor dem so na motor dem dey comot for centre, one dem wey dem comot for Bafoussam side, one dem wey dem comot Douala, one dem wey dem comot for Kumba. All dem so, Buea, all dem, dem turn up na for long line for seka say roads kenekene e be dey dey. E mean say potopoto e land for road wey e no be dey for motor dem for pass. See, you dey see the long line, see right for side wey the line be dey. And sabi say after wey this palava for Northwest and Southwest, e don make am too say motor dem no fit pass for that side for Kumba. For seka say dem fit go pass for that side too for Kumba, trouble e come. So all motor dem now so dem dey pass na that Babadjou road, and the Babadjou side, as wey e be spoil, sabi say ngomna sef sef be don promise say this road dem don gats start for fix am. But when we see the thing wey we don show wuna, e dey show say wetin? Road e so so dey some kind way, and rain e don start fall small time. And with this palava for Northwest and Southwest, e mean say population dem get for hear nwek. If dem no fix that road, dem go hear nwek, dem go cry every day. When dem comot for night, dem go land for Bamenda na for 12 o'clock for morning time the next day, for seka say potopoto go meet up dem for some side wey motor dem no fit waka. See am, na the long line that for motor dem wey all dem so dem be get for enter Bamenda na for early morning time today, but way no be dey for motor dem for waka. Now we go enter for inside the chapter again, country people dem. Sabi say chapter for Northwest and Southwest, people dem don so so dey run. We talk this palava for some of the people dem wey dem don run comot for different different village dem wey e dey so dem dey hide now na for inside Buea. Beraka Ministry for inside Catholic University, e be happen some prayer, and this prayer e bring some of the people dem wey e dey so dem don run comot for different different village dem for seka this palava for Northwest and Southwest. E be dey na for palava for prayer for 3 days before Holy Ghost, Spirit for Papa God, e come down on top apostle their head, disciple their head for Pentecost day wey e pass. So e be dey na big big prayer wey e be happen for that side so for inside Buea for Catholic University side, and for say make the people dem wey dem don run comot for village for seka this palava for war, make dem too dem get their own small small thing dem for chop am. We dey turn back for this one because Father sef sef, Father George Nkeze be get for talk e last talk. So wetin e feel for inside the palava, wetin e dey really happen for inside this palava? Make we stop the palava now so we meet up this mami. Yes, some mami dey wey e run comot for village. Some plenty dey dey wey dem be comot for different different village wey dem dey run come. So we go talk with that sister again, make e tell we wetin e make am before e be run come back for that side for Buea. Make we hear. I be pleased, I be welcome to Buea because na my friend yi sister wey I be come run come dey for their house, Priscilla. Na yi try for educate me say make I come here, at least dem dey, make I come crusade, from crusade dem dey assist those of us who be displaced. I go talk say at least I be very grateful. I thank the organizer and may God bless them. May God give them more power to assist people like us. How I take for come Buea na say a nearby village wey dem dey call am Baba, close to Mbonge wey I dey. Attack be dey dey Friday night, wey before the morning, about 11 people be sleep die body. So from there we see am say we are no more safe again around the place. So na why that I say no, make I better come this side. Yes, so na one of the woman dem that, e comot na for Baba village, as wuna hear am e talk am. For seka plenty thing wey happen for dey run come, but we be ask Reverend Father George Nkeze, wey na president for Catholic University for Buea side dey, say make e try for tell we wetin be the big talk for inside this palava for Northwest and Southwest. Wetin e check say e fit helep for say make this palava e last finish. Make we hear yi. The Catholic Beraka Ministry na ministry wey e dey for inside Catholic University wey e help for train entrepreneurs. My big talk na say Cameroonians, make we pray. I no check say we dey really pray strong strong. We need for pray strong strong. As we pray, see how we pray on 20 May, wetin happen? Place Buea just quiet. The peace of God been reign for inside Buea. Na the power of prayer that. And I think say if we continue to pray, God go give answer for this problem. E go touch people their heart. E go touch we leader their heart. Dem go help. God go touch their heart and things go fine. Yes, so Father George Nkeze, e talk say prayer e go helep for say make thing dem happen for inside country, make peace e last turn back. We go take wuna turn back for Simbock. Na so so for we for talk this palava for the rock, this big big stone wey e don divide small, so e go finish divide all for that side so for Simbock. Simbock na for under Yaoundé 6, and this stone so wey e don divide for two small, so e go divide for two. E dey na for boundary for Yaoundé 6 and Yaoundé 7. Na the stone that wuna dey see am so. Plenty people dem for inside that place dey feel say the stone na place wey dem fit open am for people dem wey dem comot for outside, dem come see am. Yes, na the stone that wey e don open. Under this stone, people dey stay for dey. Yes, under the stone, people dey stay for dey. And for climb reach for that stone, we get for waka small for 15 minutes. Yes, on top the place so, sotey we go for under the stone. Na the place that wey this small rock e tanap, wey e don broke for two so. Even as wey we dey talk so, people dey so so shidon for under. No one man e no dey fear. For dem, dem sabi say na for seka say dem don cut cut the stick dem wey dem be be for before this stone. Na for seka why that wey the stone now so e dey show plenty. Say the stone e be don dey dey, e don tey tey for that place, sotey time e no dey. But sabi say for inside this very palava, dem say that same stone wey you dey see am so, water e dey comot for dey. So so for that stone, you get wetin? So so for that stone, dem dey go make trap for dey, dey catch beef. All the one dem so, country people dem, na e don make people dem for that side for quarter for Simbock, inside Yaoundé 6, and na boundary for Yaoundé 6 and Yaoundé 7. Dem dey so so continue for plant their corn dem. Dem dey so so make their small small farm for inside dey. Dem say dem no dey fear for dem. Dem say make oga minister, even as wey Grand Atango e be pass for dey for check as wey the stone dey, then e talk for people dem say make dem dey look out. Dem say make dem come open that place so that stranger dem wey dem comot for outside, dem go dey so so turn turn for come see the thing wey nature e don do am for people dem for Simbock. For dem, dem sabi say no nothing no dey happen for dey, say all thing e must to so so pass for normal normal for that side so for Simbock. So dem say their heart no dey cut. Even as say our own heart dey cut, dem their life e dey so so go nayo. No nothing e no dey happen for dem for that side for Simbock. We go talk palava motor for Nkunkuma. I sabi say tori people dem don talk this palava, talk this palava. Me, I don enter for dey na today. Yes, that motor wey Nkunkuma buy am, Range Rover Sentinel, wey e carry am go for 20th May, wey other people dem no get motor, road dem for country dem don go gbaja gbaja gbaja. We don first show una road for that side. Make una see inside that motor as wey the motor dey. Na motor wey na only two peoples dem be don first get the motor: Vladimir Putin for Russia, Angela Merkel, German man their own chancellor. Na dem two dem be get the motor before Nkunkuma come be number 3 person for get the motor. And this motor, according to tori wey we hear, motor na around that kind na 400 million euro. Oh boy, when you put am for inside Cameroon money, na money that wey e fit pay salary for some people dem like some two years. Una see motor, na motor that. Nkunkuma talk say, well, better say last time dem be disgrace yi wey dem push yi motor for 20 May Boulevard. E say no want that kind thing again. See am, Popoli sef don already talk am say make dem talk. All that people dem for outside dem dey laugh for jealousy Nkunkuma yi thing dem, say no wan catch no man with the motor this time. Nkunkuma don already talk am say no wan catch no man, say people dem over like for imitate people dem for outside. So na the motor that, Range Rover Sentinel. Na moto that wey Nkunkuma comot am. Oh, Nkunkuma correct man. You dey see that photo wey dem don put Nkunkuma na yo, yo man, yo. You see Nkunkuma now, e put cross foot dem put am say any man wan die, make e die sef. Wetin sef? Better make e enter for a better moto sef. The moto so, as wuna dey see am. As wuna dey see, the one so na fake one. The one so na people dem wan imitate Nkunkuma. That moto wey Nkunkuma get am, when you shoot, wey e pass you shake and shoot for there, shake and shoot no dey even enter sef for the moto. Yes, shake and shoot bullet, e no dey pass for there. The moto dey kampe. See the one too, e be wan do Nkunkuma yi style. See only the moto, turn turn so, look that moto so, say chai, Nkunkuma don comot some one. I say Nkunkuma don comot some one. Na the one this. Correct moto nyang nyang. See the other old one wey dem dey push am. Nkunkuma talk say no be want this kind of shame again. E no be want am. So better inside that moto. Some people dem, dem don glad say, well, Nkunkuma don buy better moto for seka things wey e happen for yi last time. Other one dem dey talk say na money wey Nkunkuma be get for put am for inside country. But sotey now, people dem dey talk their own, other one dem dey talk their own. Anyhow, Nkunkuma, na your time. Na say make you continue for enjoy. You understand, no? Na your time. Me sef I like that moto. I sabi say someday you go call ambassador say make e come join you enter inside moto small. We turn turn for inside town. We show, we make people dem langa. Yes, we make people dem langa. You no be na only one for dey. All we go enter for dey, we dey salute people dem. Yes, you understand, no, Nkunkuma? Na we we. So na the correct moto that wey Nkunkuma buy am, e show am for population for outside. We go enter for the small tori wey newspaper dem talk this afternoon. The Guardian Post, e dey for outside, and the Post Weekender sef sef, e dey for outside. But make we enter hear wetin wey the Guardian Post wey dey for outside this afternoon, wetin the Guardian Post e talk am. If e no dey, then we finish tori for this side for this afternoon. We wan say big good afternoon for Pastor, Reverend Pastor Priscilla for that side so for Presbyterian Church Compina, wey e dey put foundation stone sef for church for Sunday wey e dey come, and church people dem for that side. So country people dem, na so we see country this half time for this side so for Equinoxe Tori House. Make wuna sabi say tori dey dey continue, make no man no shake. Me sef sef I go turn back for some time with other tori dem. Make wuna hold am tight. Good afternoon, country people dem. We dey glad for meet up wuna for this side for Tori House this afternoon. For tori for this afternoon, we go talk palava for dirty wey some people dem for quarter wey dey dey call am say Double Ball, na for inside Douala here for Bepanda, dem be vex yesterday for night for seka say dirty e don over smell for their nose. Dey throway all dirty for road. We go turn for talk that palava wey happen for that side so for Bepanda yesterday for night. Na so too we go talk palava this road wey e make plenty people dem wey dem be waka, dem be dey for waka for go for Bamenda yesterday for night. Dem only last enter Bamenda na around 11 o'clock after wey road e be block for seka potopoto for road. We go so so talk this other palava, palava for wetin? Palava for the rock wey e don dey cut people dem heart for place wey dem dey call am say Simbok for Yaoundé. All this tori dem so, even newspaper wetin dem talk, we go bring am for wuna this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say person wey e lock e eyes dem for seka say e no wan see wowo thing, make e sabi say when better thing too e go pass, na so too e no go see am. Person wey e lock e eye for seka say e no wan see wowo thing, make e sabi say time wey better thing too e go pass, na so too e go pass, e no go see am. Sir Rene Issa na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. Palava for dirty for inside Douala, we no go so so finish for talk am. We go take wuna go for quarter wey dem call am say Double Ball, na for inside Bepanda dey yesterday Vex for population e make am dem carry dirty wey e dey so e don full up for their quarter. Their vex na say motor wey this palava for Northwest and Southwest e don make am too say motor dem no fit pass for that side for Kumba. For seka say dem fit go pass for that side too for Kumba, trouble e come. So all motor dem now so dem dey pass na that Babadjou road, and the Babadjou side as wey e be spoil, sabi say ngomna sef sef be don promise say this road dem don gats start for fix am. But when we see the thing wey we don show wuna, e dey show say wetin? Road e so so dey some kind way, and rain e don start fall small time. And with this palava for Northwest and Southwest, e mean say population dem get for hear nwek. If dem no fix that road, dem go hear nwek, dem go cry every day. When dem comot for night, dem go land for Bamenda na for 12 o'clock for morning time the next day, for seka say potopoto go meet up dem for some side wey motor dem no fit waka. See am, na the long line that for motor dem wey all dem so dem be get for enter Bamenda na for early morning time today, but way no be dey for motor dem for waka. Now we go enter for inside the chapter again. Country people dem, sabi say chapter for Northwest and Southwest, people dem don so so dey run. We talk this palava for some of the people dem wey dem don run comot for different different village dem wey e dey so dem dey hide now na for inside Buea. Beraka Ministry for inside Catholic University, e be happen some prayer, and this prayer e bring some of the people dem wey e dey so dem don run comot for different different village dem for seka this palava for Northwest and Southwest. E be dey na for palava for prayer for 3 days before Holy Ghost, Spirit for Papa God, e come down on top apostle their head, disciple their head for Pentecost day wey e pass. So e be dey na big big prayer wey e be happen for that side so for inside Buea for Catholic University side, and for say make the people dem wey dem don run comot for village for seka this palava for war, make dem too dem get their own small small thing dem for chop am. We dey turn back for this one because Father sef sef, Father George Nkeze be get for talk e last talk. So wetin e feel for inside the palava, wetin e dey really happen for inside this palava? Make we stop the palava now so we meet up this mami. Yes, some mami dey wey e run comot for village. Some plenty dem dey wey dem be comot for different different village wey dem dey run come. So we go talk with that sister again, make e tell we wetin e make am before e be run come back for that side for Buea. Make we hear. I don please, I be welcome to Buea because na my friend yi sister wey I be come run come dey for their house, Priscilla. Na yi try for educate me say make I come here, at least dem dey, make I come crusade, from crusade dem dey assist those of us who be displaced. I go talk say at least I be very grateful. I thank the organizer and may God bless them. May God give them more power for assist people like us. How I take for come Buea na say a nearby village wey dem dey call am Baba, close to Mbonge wey I dey. Attack be dey there Friday night, wey before the morning, about 11 people be sleep die body. So from there we see am say we are no more safe again around the place. So na why that I say no, make I better come this side. Yes, so na one of the woman dem that e comot na for Baba village, as wuna hear am e talk am. For seka plenty thing wey happen for there run come, but we be ask Reverend Father George Nkeze wey na president for Catholic University for Buea side dey, say make e try for tell we wetin be the big talk for inside this palava for Northwest and Southwest. Wetin e check say e fit helep for say make this palava e last finish. Make we hear yi. The Catholic Beraka Ministry na ministry wey e dey for inside Catholic University wey e help for train entrepreneurs. My big talk na say Cameroonians, make we pray. I no check say we dey really pray strong strong. We need for pray strong strong. As we pray, see how we pray on 20 May, wetin happen? Place Buea just quiet. The peace of God been reign for inside Buea. Na the power of prayer that. And I think say if we continue to pray, God go give answer for this problem. E go touch people their heart. E go touch we leader their heart. Dem go help. God go touch their heart and things go fine. Yes, so Father George Nkeze e talk say prayer e go helep for say make thing dem happen for inside country, make peace e last turn back. We go take wuna turn back for Simbo style only for yi for see side wey e fit enter. Only kene kene wey road for that side so for Bamenda, na road for Babadjou, Bamenda, yes. This Babadjou e dey 2 kilometer for back. Then this side so na 8 kilometer before you reach for place wey the village wey dem call am say Matazem. So population, all people dem wey dey so, dem be waka overnight for enter Bamenda yesterday. No man e no be fit for enter. I say no man. Any motor wey dey come, e dey only trong na trong for see as wey e fit run quick quick pass for seka say the road, rain e fall on top, poto poto, then kene kene wey the thing be dey kene kene na other kind. E be dey na one wey all people dem be get for comot for outside motor, then motor dem now so dem start use force, use force. So people dem, dem be get for enter Bamenda the morning time. Dem instead enter Bamenda na for 11 o'clock, yes, 11 o'clock, for seka palava for the road, wey the road na only poto poto wey be dey there. E no be even too much, country people. The road e be bad small. Make we take small air for inside the palava wey happen for that side. We go take wuna so for inside this palava, country people dem. We show wuna so the other side. When I talk say plenty motor dem be turn up, we go talk say, "Ambassador, we never see as wey motor dem turn up." Motor dem, dem be so so dey dance dance. Make we see the long line for motor dem wey dey so, dem be turn up for that side so for inside Bamenda or for that road for Matazem. All the motor dem so, see, you dey see the motor, no? See that long line right for down down that side wey you see am. First motor, count am, count am, look right for up. You dey see motor, more than 300 motor dem. Dem turn up only for say make dem open road wey na poto poto and place e dey kene kene. See motor dem wey dem turn up. All the motor dem so na motor dem dey comot for centre, one dem wey dem comot for Bafoussam side, one dem wey dem comot Douala, one dem wey dem comot for Kumba, all dem so, Buea, all dem. Dem turn up na for long line for seka say road kene kene e be dey there. E mean say poto poto e land for road wey e no be dey for motor dem for pass. See, you dey see the long line, see right for side wey the line be dey. And sabi say after wey e dey carry dirty, e dey so so pass for their quarter, e no dey see the dirty. Na for seka that one for night, dem vex, carry the dirty dem so, throway am all for road, say better make no motor e no pass, say better no motor e no go pass. Na so too the population dem comot for night, dem talk say this one e don too much, say dem no fit dey shidon for inside quarter. All place e dey so so smell, all place e dey so so smell, but only for say motor wey e dey carry dirty, e dey pass, e no dey carry dirty, e pass, e no carry dirty. So boys dem, young boy dem for inside quarter dey vex, dey do wetin? All dem dey join hand so carry all that dirty dem, throway am all for road, say better make motor no pass, and even okada sef sef make e no pass. So overnight, over vex for population for Double Ball for that side so for Bepanda, e make am so all dirty so e don turn up wey dem never come for come carry am, dem take am also throway am for road. Dem talk say better make the whole people dem wey dey pass through for that road, dem start carry the dirty on top their motor. So na the vex that wey population for that side so for Double Ball, people dem dey vex overnight for seka say company wey e dey carry dirty, e don deny for carry dirty wey be dey for that side. Tomorrow we go surely turn back. We be get small image for as wey the place be dey this same time. Small mistake e pass, so we no go fit for come back for that image. Tomorrow we go surely turn back for show wuna face for that quarter for early morning time. Now so we go take wuna go for Bamenda, Bamenda side for this morning for 8 kilometers before you enter for Matazem. E be dey na wonderful. I say people dem wey dem be waka overnight, all motor dem, okada, no man e no be fit for pass for this road so. I say this place, if you get for count how many kilo, you don get na 8 kilometers before you go reach for Matazem. For seka rain wey e fall and potopoto, see how motor, e dey see how motor dey wan try for take no motor, the road e be dey kenekene. I say road e kenekene pass even okra soup wey people dem dey chop am for house. Na road this wey dey say this place so, water e dey ever tanap. See how wey motor dey take style, no? See, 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 see motor wey no dey, motor dey take na.